ningduk meme alamthe. Langdamlo pulote emekkri jangprup mate emehang kachidip chartha ri pinan emekkri kejang an mate chijinso meme ilitum a-Karbi aphan duk nangkanghoi. Kopi pusi na anta ilitum a-Karbi pi mate keche aso pen na anta chekak thekthedet mate cheri thekthedetlo. Labang along neli sapso ningduk kangtung. Kopi pusi ilitum a-Karbi pi aphan keche mate Bongo Sena atum nelitum aphan nangkelang roplo. Lasi ilitum abang kachiri kenangsot lapen Karbi Anglong mate kethe keding mate CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan kachelang pacherok tokji aphansi neli nongve teme neli puthot video kevang thunangkok alamthe abang lapu helo. Lasi neli ningduk meme labangke, lasi lake hamphang asong do-an labangke nelitum abang chingrum ponpo, nangli Karbi Anglong CEM apen nangli arjap thiptha lapen ilitum a-Karbi pu-an non okvai kachijor heyat lapu nane bang hem chebidun ereng keso nangkethengpi nangkechenekpi la-an ke nangli ta mek prang tha CEM. Karbi Anglong CEM nangli mek prang tha, ilitum iso ingjir teme bang nangkachole nangchelang rem mate iduk nangkanghoipi mate ke bang nangpachipi labang nangli mek prang tha lapen prapjin pen nangli la laso aron abang bonai paprang la lapen sodak pen ingsai ni la non okvai akachijor aphan lahelo la langtha. Non non ason chijinso sema ilitum chetherak meme, chijinso meme ilitum chelang amlo pe social media ta langdam ingtungte set ana ilitum a-Karbi pi aphan Muslim amonit Bongo Sena alanglitum lason son ilitum a-Karbi aphan nang-oinaipi bang ason ilitum chelang pidam rem mek langno pute ilitum pirthe dolongji ma dolongle, lake dolongle. Lasi neli ajir paning-elo, aphrangsi ke neli Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi neli peniji lapen ako nangli jongsi laso aron bonai detlo pute sodak pen ingsai pute nelitum nangli phi nangdunji aphan nelitum bor-i. Nangli alongsi jakong dolo lapen nangli prapjin pen laso aron abang papleng serak tha. Ilitum Karbi pi aphan chehai unchot theno bang ajat aphanta ilitum hai un nangji, nangli munthi pakala laso aron abang klem paprap tha. CEM, Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang, neli la-ansi neli lamthe ingtong kalo pen chokche, lele an ke neliphan comment section le nangpachini lapen nangpakeng ponbom.